Үтүө күннэн күндү талкы биэрии көрөөччүлэрэ уонна биһиги Кыым хаһыаппыт бэриниилээх ааҕааччылара. Бүгүн мин эһигини кытта биир боппуруоска кэпсэтиһээри гынабын. Бу сотору Ил Түмэнинэн бэйэни салайыныы туһунан республика сокуона ылыллыахтаах. Итиннэ улахан мөккүөр дьэ бу биһиги нэһилиэк баһылыгын уонна улуус баһылыгын талабыт дуу эбэтэр Ил Дархан эбэтэр улуус баһылыга анаабыт дьоннорун таламмыт дьэ улахан коррупцияны үөскэтэбит иҥин араас санаалар иҥин тахсаллар. Ата мин көрдөхпүнэ ити чэ улаханнык толкуйдаммакка били билигин соцситимнэринэн туох эбит били ууну охсон пас гыннардахха эбэтэр хахалар итини туох диэн этээччилэр дии. Көҕөн көттөҕүнэ көппөх орүкүйэр диэбит курдук. Онтон көппөх орүкүйэр ол кэнтэн көппөх түгэххэ түһэн уу ырааһыран хаалар дии. Уонна хаһан баҕарар ханнык баҕарар улахан кэпсэтии айдаан куйдаан күүгэннээх буолар, ол күүгэн эмиэ уостар, уоскуйар. Ол быһыытынан маннык ча толкуйдаан көрүөҕүҥ. Мин быыбар туһунан аан бастаан ити 89 сыллаахха бу демократическай быыбар диэн киирбитигэр ону өйдүүбүн. Ол, ол саҕана ол саҕана олорбут дьоннор ол саҕана холобура итиннэ демократическай быыбарга киирсибит дьоннор этэллэринэн харчы оонньообот этэ. Ким даҕаны бу ханнык эрэ аймах дуу эбэтэр туора киһини киллэрэн депутат оҥорон барыһырыам, туора бэйэбэр баай дуол ойох санылыам этэ диэн толкуй суох этэ. Аты сэбиэскэй кэми санаатахха бары кырдьаҕас дьоннор өйдүүр буолуохтааххыт. Депутаттары эрэ талыы баар этэ. Союз парламеныгар тиийэ. Онно биир эрэ кандидат киирэр этэ. Республика манна ити Верховнай Советигэр Советскай Союз Верховнай Советигэр биирдии эрэ киһи киирэр этэ. Онно ол биир киһини 100% быыбардыыр диэн буолар эбит, эмиэ ити хайда эрэ кыра туохтаах түөкүннээһиннээх курдук этэ. Олтон бу тоҕус сыллар кэннилэриттэн ол бастакы демократическай диэн быыбар кэнниттэн бу биһиэхэ быыбар бэйэтин мин ханыырбынан бэйэтин ис эриэнин дьэ көрдөрөн барбыта. Холобура чэ туох тэҥ. Бу демократическай быыбардар ити дойду үрдүкү Сэбиэтигэр, Россия Верховнай Сэбиэтигэр талыллыы иҥин ыытыллыбытын кэнниттэн дьэ манна быыбар муода курдук буолан барбыта. Сопхуостар, ханнык баҕара кыра тэрилтэҕэ тиийэ бэйэлэрин халайааччыларын быыбардаан, Онно тэрилтэ иһигэр, бу да тэрилтэ иһигэр быыбардааһыҥҥа дьонно хайдыһыы, арахсыы бөҕө буолар этэ. Ону баҕас өйдүүр буолуохтаахпыт. Ол эрээри бу быыбардар буоллаҕына онтон сотору тэрилтэ киэннэрэ тохтообуттара. Онтон бу парламеҥҥа талыллар уонна онтон ити парламеҥҥа талыллыы буолбутугар хаччы оонньооһуна улаатан барбыта. Быыбардарга барытыгар дьэ хаччы туһугар, хаччыннан аны тугу эмит маннык бэйэтигэр агитация оҥостор буоллаҕына, онно дьону хаччыга атыылаһар, онон бу нэһилиэктэртэн хаҕалаан чэ бу улахан республика Россия быыбардыыр диэри барыта хаччы оонньуур буолбута, хаччы быһаарар. Онон ол хаччы быһаарарыгар дьиҥинэн ол оннук үчүгэй били демократическай уонна бу этэргэ дылы ис кырдьыктаах, сиэрдээх быыбар ыытыллар диэхпин мин ыарырҕатабын. Онтон бу билигин ити киирбит киирэн эрэр хаҥа хокуону ылар буоллахха, бу хокуоҥҥа чэ биһи бастаан тугу көрүөххэ. Ал биһиги хахалар бастаан атын дьоннор хайда олороллорун, кинилэр тугунан тыыналларын билэрбитин сөбүлүүбүт. Чэ биһиэхэ хаамай бу холобур буолар уонна дьэ бу үрдүк хайдыылаах уонна туох үчүгэй олохтоох дьоннор диэн хаамай ымсыырар дьон өрөспүүбүлүкэлэрбит атын бастатан туран Лукашенко халайар Белоруссия ити дойду туспа дойду онтон Татарстан Башкортостан Киитэрэй өйдөөх уонна онтон бэйэтэ куруутун санаатынан сылдьыбыт Минтимир Шаймиев 2000 сыллар диэки ити олохтоох салайыныы быыбара киириэн саҕана этэн турар. Мин дэмэкирээтийэни утарбаппын. Ол гынан баран арҕаҕалар сыҥалыылларыгар хайдах эрэ хэрэнэбин диэн этэн турар. Ол курдук кини бэйэтин Татарстаныгар бу биһиги курдук нэһилиэк баһылыгын, улуус баһылыгын быыбардааһынын киллэрбэтэҕэ. Ол быһыытынан кинилэргэ баччааҥҥа диэри ити интернети киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп, ютубу да көрөр дьоннор бааллар, ону киирэн көрүҥ. Интернеккэ киирэн бу туох Татарстан, Башкортостан сокуонун ыллаххына, онно хурулла сылдьар бу хайдах талыллыахтахтара. Быыбар ыытыллар, быыбар ыытылына кинилэр депутаттарын талаллар, ол депутаттар депутаттар була ол баһылыктарын талаллар. Нэһилиэк буоллун, кинилэргэ это поселение диэн ааттанар уонна оройуон баһылыгын. Анантан итиннэ мин сыһыаран биири этэн аһарыахпын баҕарабын. Ким Башкортостан игин ити быыбар кэнниттэн оройуоннар, поселениелар баһылыктарын талбыттарыгар маннык диэн суруктар таххан кэлэн ааһааччылар. Бу табаарыс дьэ ханнык эрэ киһини ааттыыллар. Бу тыа хаһаайыстыбатын улууһугар олорон хайынна, элбэх үлэни ыытта. Онон бу кинини биһиги салгыы хайыннараммыт. Хайыннараары уонна онтон бу үчүгэй салайааччыны үүннэрээри бу куорат мээринэн дуу эбэтэр ханнык эрэ улахан оройуоҥҥа промышленнай аҥаардаах оройуоҥҥа дуу аныыбыт. Киниттэн өссө биһиги элбэҕи күүтэбит диэн соруктаах. Биһиэхэ хаһанна даҕаны бу биһиги улууспут баһылыгын таллахпытына бу киһиттэн чэ улахан министр дуу эбэтэр бу өрөспүүбүлүкэ салайааччыта буолар таһымнаах киһи үүнүө диэн ханна эмит этэбит дуу, суох дуу. Биһиги улууспут баһылыга талыллыбытынан бүтэн хаалар курдук. Ол аата биһиэхэ салайааччы таһыма диэн, салайааччы ситимэ диэн баар этэ сэбиэскэй хаҕыттан. Ити ким Михаил Ефимович да буоллун, ити Климент Егорович да буоллун, ким Ылдьаа Винокуров да буоллун, ити Семен Захарович Борисов да буоллун. Итилэр бука бары маннык ити оройуоннарга үүнэннэр тахсыбыт дьоннор. Хорох биир кэмҥэ тыа улууһугар үлэлиилэр, иккис кэмҥэ буолан хоту, үһүс кэмҥэ буолан промышленнай оройуоннарга. Ол үлэлээннэр кэлэннэр, сайданнар ити үүнэннэр бу республикатын биһиги бу кэнники сылларга дылы олус үчүгэйдик, күүстээхтик халайан кэлбиттэрэ. Биһиги ол ситиммитин бу хаҥа киирэр бу депутаттарынан нэһилиэк уонна улуус баһылыктарын талыы төннөрүөҕэ диэн мин холобура бэйэм ханаабар баар һэр. Аны буоллана бу биһиэхэ баартыйалар олох суолталара уонна кинилэр үлэлэрэ биллибэт буолла. Итин туохха көрөбүт дии. Биһиэхэ буоллаҕына түөрт аҥаар тыһыынча курдук дьокутаат наада һэп ити нэһилиэктэргэ. 4,5 дьокутааттан биһиги нэһиилэ били туох күнүс тымтыктанан көрдөөн өссө ити биир кэлим Россия баар буолан кинилэр ити дьону көҕүлээн туруораннар 4000 курдук киһини буланнар дьокутаат оҥороллор. Ол оҥорбут дьоннорунтан тоҕо оннук эрэй бөҕөнөн дьокутааты талаллар диир буоллахха бу нэһилиэк бюджета сокуон быһыытынан депутаттар ылыныахтаахтар. Депутат ылыммаппа бу нэһилиэк бюджета үлэлиир кыаҕа суох. Ол иһин бу итиннэ партиялар оруола наһаа улахан буолуохтаах этэ. Онтон бу биһиэхэ буоллаҕына улуус Чэ, улахан быыбардарга партиялар кытталлар эти. Ил Түмэн киэнэ буоллун, Госдума киэнэ буоллун. Онтон улуус баһылыгын таһымыгар чэ, улааппыта биир-икки улууска аҕыйах чэ, эмиэ биир-икки партия кыттар. Коммунистар уонна Единая Россия. Онтон атыттар ити ким манна биһиэхэ баар ЛДПР даҕаны, ити хаҥа дьоннор даҕаны ити улаханнык киирсибэттэр. Улааппыта аҕыйахтыы киһи буолаллар. Онон буолан ити биһиэхэ ити политическай олоҕу нэһилиэктэр уонна улууста таһымнарыгар маннык көҕүтэргэ хайаан даҕаны актыыбынай оҥорорго хайаан да биһиэхэ итинник партиялар кыттыылара тахсыа этэ. Онтон ити Татарстаны, Башкортостаны көрдөххө кинилэргэ ити партиялар кыттыылара сүрдээх улахан. Онон бу биһиги хайдыбытын уонна бу Россия сокуонунан толору олорор буолахпына партиялары эмиэ киллэриэхпитин наада. Онтон халгы этэр буоллахха өссө бу ким диэн баар биһиэхэ. Бу билигин быыбардар буоллаҕына наһаа маннык арамкалара кыараан иһэр. Бу били биир алаас диэбигэ алааһымсыы диэбит курдук алааһынан эрэ олоруу курдук. Ханнык даҕаны улууска бу аттынааҕы улуус киһитэ кэлэн. Баһылыгынан дуу, эбэтэр аттынааҕы нэһилиэктэн дуу, атын нэһилиэктэн дуу, атын улуус нэһилиэгиттэн кэлэн ханнык эрэ нэһилиэккэ баһылыгынан турбут киһини талбаттар. Тоҕо диэтэххэ, биһи бэйэбит киһибитин талыахтаахпыт диэн өйдөбүл ордук күүстээх. Ол түмүгэр буолара эмиэ ити этэн аһарбытым курдук хайдар кыахтаах дьоннору биһи кыайан маннык сүүмэрдээбэппит. Онтукпут буола холобура сүүмэрдээһин салайааччы ситимин үүннэри хаалан хаалар. Сэбиэскэй кэмҥэ буоллаҕына ити анааһын этэ барыта. Ол аныылларыгар буола били этиллибитин курдук хайыннараары, үүннэрээри бастаан тыа хаһаайыстыбатын улууһугар үлэлэтэллэр, ол иһигэр туохха ыыталлар, промышленнай оройуоҥҥа ыытан үлэлэтии баар этэ. Холобура, ким ити Петр Федоров диэн ити Нерюнгригэ 83 89 сылларга народнай депутаттарын Советын исполкомун председателинэн үлэлээбит киһи билиҥҥэ диэри Нерюнгри куорат олохтоохторун ортолугар улахан аптарытыатынан туһанар. Аны өссө биир киһини хака киһи санаатаха билигин Мирнэй оройуонугар Анатолий Тарасович Попов курдук хака чулуу күүстээх халайааччытын талыахтара да хаарбахтыыбын. Тоҕо диэтэххэ, эмиэ бу манна хахалар эрэ ортолоругар маннык алааһымсыйыы диэн суох. Итинник биһиги кинилэри промышленнай улуустарга олорор дьону эмиэ үөрэтэн эрэбит. Онон буоллаҕына бу биһиэхэ промышленнай улууска уонна тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбит дьоннор салайааччы ситимигэр киирэн үлэлииллэрэ сүрдээх улахан суолталаах. Тоҕо диэтэххэ, бу баһылык бастатан туран сирдьит буолуохтаах. Бу кини биир кэм олорон хамса, олор, хамсаабакка олорбокко, эбэтэр хантан эрэ ууна сылдьан халайбакка, кини сүүрэн-көтөн бу манна бизнеһи сайыннаран, харчыны хантан эрэ киллэрэн, кимнээҕэр кытта дуобардаһан, үлэни-хамнаһы тэрийэр дьэ олох күөстүү оргута турар киһи буолуон наада буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэргин буллана бу билигин сотору Арктика улуустарыгар ордук чуолаан итиннэ этиэххэ наада, улахан сайдыы барыахтаах. Ол быһыытынан хоту биһиги регионнарбыт ити туох хотугу муора ким ууннан суола аһыллар бу биэрэк кытыытынан ити нефть, газ хостонуута барар, ити Өлөөҥҥө буоллаҕына ким дэҥҥэ көстөр металлары хостооһун барар. Чэ ити улахан үлэлэргэ уонна ким ити Уус Куйгаҕа атомнай станция арыллар. Көмүс чох иҥин хостооһуна көмүс иҥин атын мал күндү сир баайын хостооһун эмиэ күүһүрэр кыахтаах. Онно кэлэн үлэлииргэ ити туох да оонньуута суох 200 тыһыынча киһи кэлэрэ күүтүллэр. Онно биһиги бэлэм үчүгэйдик промышленноска даҕаны тыа хаһаайыстыбата да үлэлиир кыахтаах халайааччыларбытын үүннэриэхпитин наада. Итини эмиэ биһиги көрүөхтээхпит. Аны быыбар биир дьиктитэ диэххэ дуу, дьахтар аймахха охсуулаах буолан таҕыста. Урут Сэбиэскэй кэмҥэ бу Александра Яковлевна Овчинникова, Светлана Ефимовна Николаева, Юлия Николаевна Григорьева, Прасковья Павловна Федорова уонна ити ким Варвара Андреевна Петрова курдук бу норуот ийэтин, эдьиийин курдук чугастык ылынар күүстээх халайааччылара үүнэн үлэлии хамсыы сылдьыбыттара, дьон ытыктабылынан уонна аптарытынан күүскэ туһаналлара. Билигин ити мин анаан-минээн хасыһан үөрэтэн көрбүтүм, биир даҕаны улуус баһылыга дьахтар суох. Дьахтар нэһилиэк таһымыгар депутат буолуон сөп эбэтэр ити аҕыйах депутат туох нэһилиэктэр баһылыктара бааллар. Онон бүттэ. Онон бу нэһилиэнньэбит улахан биир эмэ күүстээх араҥатын биһиги хаалларан кэбиһэрбит эмиэ сыыһа. Итини эмиэ толкуйдуохпутун наада. Аны быыбар биир саамай куһаҕан майгыта тугуй? Бу биһиги нэһилиэктэрбит, улуустарбыт аймаҕынаан били ханнык эрэ бөдөҥ бөлөхтөрүнэн арахсан быыбар ыытыы буоларын бары бэккэ билэбит. Быыбар бүттэ даҕаны хаҥа кэлбит хамаанда харса суох инники баһылыкка үлэлээбит эбэтэр кини утарсааччытыгар үлэлээбит дьоннору харса суох уураталыыр, атын дьоннору анаталыыр, ол дьоннор бу ханна бараллара, тугу үлэлииллэрэ. биллибэт. Олор ортолоро сүрдээх күүстээх исписэлиистэр, халайааччылар баар буолаллар. Ол дьоннорбутун буола биһиги эмиэ туһаммакка хаалларан иһэбит. Чэ, били ханна да сырыттыннар диэбит курдук буолар. Ити сыыһа дии саныыбын. Бу холобура соторутааҕы да Хаҥаласка быыбар буолан бүппүтэ дии. Онно талыллыбыт ити Гребнев диэн киһини кытта киирсибит Айталина Васильева диэн эдэр кыыс. Оттон мин көрдөхүнэ сүрдээх үчүгэй хайаҕас билиҥҥи кэмҥэ сөптөөх күүстээх салайааччы тахсан испит этэ. Ол кыыс була билигин ханна үлэлиирин билбэтим. Бэл бу Гребнев быыбар бүппүтүн кэннэ бииргэ кэлэн үлэлиэххэ кэпсэтэн тугу эмит быһаарсыахха диэн ыҥыра да сатаабатах. Мин итиннэ кими холобурдуохпун баҕарабын. Итиннэ били уопсай маннык биһиэхэ били халыып курдук өйдөбүл үгэс буолбут өйдөбүлбүт итиннэ быыбар кэмигэр суох. Ити ааспыт аҕыйах хас 2-3 сыллааҕыта Үөһэ Бүлүүгэ эмиэ улахан айдааннаах быыбар буолбута. Онно буоллаҕына ити Валерий Валерьевич Николаев уонна Семен Анатольевич Михалев киирсибиттэрэ. Дьэ онно ол киирсии кэнниттэн Николаев Михалев хамаандатын улуус дьаһалтатыгар ыҥыран кэпсэтэн, үчүгэй баайтыгыттан бу бииргэ үлэлэһиэххэ диэн тыл-тылларыгар киирсэн илии тутуһан тахсыбыттара. Онтон ити мин тахамын ыйыталаһа сыттым. Бу билигин Михалеву үүрэн кэбистэ дуу, манна куоракка дуу, ханна эрэ ускул тэскиил үлэгин булбакка сылдьара буолуо дуо диэн ыйыталаспытым. Ким ана Михалев билигин ынтах оскуола директорынан эмиэ үчүгэйдик үлэлии хамсыы сылдьар дииллэр. Онон бу бу биһиэхэ ити улуус нэһилиэк таһымнарыгар итигирдик биһи кадрдарбынан ыһыахтанар практикабытын тохтотуохпутун наада. Ити өттүттэн бу депутаттар баһылыктары талар буоллахтарына ити майгы тохтуо диэн саныыбын. Аны бу кэнники норуотунан наһаа оонньооһун баран эрэр дии саныыбын. Бу туох эмит кыра сыыһа-халты дуу эбэтэр саҥа туох эмэ киирэр буолла дуу чэ барытын бу норуоту утары туох эрэ оҥоһуллан эрэрин курдук били дириҥник толкуйдаабакка түгэҕин көрбөккө дьэ бу үөһэттэн эрэ көрөн баран эбэтэр үөһэттэн сэрэйэ санаан дьэ бу иэдэйдибит эһиннибит быһынныбыт диэн буолар ону ол ити аҕыйах баай киһини мунньанча холобура сүүһү кыайбат да киһи буолан 80 да киһини буолла мунньахтаан баранна дьэ бу норуот бэйэтин лидерин талла диэн оттон биһиэхэ Өрөспүүбүлүкэ мөлүйүөн кэриҥэ киһи олорор дии. Быыбардааччыта мин сыыстарбат буоллахпына 600-тан тахха тыһыынча киһи. Онон ол бу бу дьоннортон бу аҕыйах киһи буоллаҕына ол мустубутуттан бу норуот лидерин таллыбыт дииллэрин кытта мин хайдах эрэ сөбүлэһиэхпин баҕарбаппын. Оттон маннык ылан көрдөххө аны биир түгэн баар. Билигин ити биһиэхэ бу былаас куһаҕан диэн үөхсүү иҥин бөҕө күүскэ барарын атын эмиэ бары билэҕит. Итиннэ биир туох биир тугу санатыахпын баҕарабын. Бу балыыһаны ылан көрүөххэ. Ойуттар, удаҕаттар хаһан даҕаны дьэ бу быраастар куһаҕаттар биһигини истиҥ, биһиэхэ хаччыталаан кэллэххитинэ биһи эмтиэхпит, эһиги доруобай буолуоххут дииллэр гынан баран бэйэлэригэр улахан ыарыы кэлэн ыксал буоллаҕына атын ойууҥҥа дуу, удаҕаҥҥа дуу баран эмтэнэ сатаабаттар. Кинилэр бырааска кэлэллэр. Син биир ол курдук биһиэхэ ити улахан боппуруостар турдахтына Дьон бука барантан былаас диэки көрөбүт дии. Бу былаас тугу гынна, хайдах быһаардылар, туох буолла диэн. Онон буолатын биһиги инникитин бу бэйэбит Саха Республиката диэн ааттанан олоруохпутун баҕарар буоллахпытына, хаамай улахан биһиги кыһалҕаны быһаарыахтаахпыт, бу салайааччы ситимин иитэн таһаарыахтаахпыт. Бу Кэнники 30 сылларга мин көрөрбүнэн олох халайааччы ситимэ дэлби ыһыллан таҕыста. Билигин ити ким этэр буоллаха Михаил Ефимович да курдук буоллун, ити Климент Егорович да курдук ити кинилэр плеядаларын салайааччыларын хатылыыр дьону иитэн таһаарбакка олоробут. Онон итиннэ биһиги норуот быһыытынан болҕомтобутун уураммыт үлэлиэхпитин наада. Уонна онтон бу хаҥа ылыллар сокуоҥҥа холкутук сыһыаннаһан, бу урут биһиэхэ саха дьоно куруутун систиэмэ биэрэр кыаҕын сатаан туһанар майгы баар этэ. Ол майгыбыт биһиэхэ хааммытыгар олорор. Онон биһиги инникитин бэйэбит олохпутун үчүгэйдик олохтоохтук толкуйдаан, дириҥник сахалыы маннык ырытан, анааран оҥостуохпутун сөп. Онон ити бу депутаттар баһылыгы талыахтаахтара мин саныахпар сыыһа диэн санаабаппын. Уонна бэйэм эппитим курдук быыбарга ити сыһыаннаан санаабын бу эттим. Бу туһунан Кыым хаһыакка алтынньы 23 күнүгэр баһылыгы дьокутааттар талаллар ордук диэн бу ыстатыйа суруйбутум. Ол ыстатыйам эмиэ ис хоһооно бу манна эһиэхэ кэпсээтим. Онон бүгүҥҥү талкы биэриибитин түмүктүүбүт. Аныгыскы сырыыга көрсүөххэ диэри.